Giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne, il 25. 24-19. E si chiude così questo incontro.